Amasan, tabang phat pha le phat hoi eipeh uva, Pakai Jesu min chu thangvah masa in lang. Chuteng le, mipi hung khom jouse le, volunteer ho le, lamkai jouse, kajanau salam kahin pe kit in ahi. Tuni hin, sei ding tile, potna tamtah kinei in, hoilai muna kapatna, hoilai muna kachai dem ti hi, kahet thei lou ahi. Kasei got teng le kanuh gui abing jin, jan hi ahin kakihou uvin, nangin nasei ding ahi tia hi, eigon doh a, kon chun kasei ding hi kagel a, atam behseh in. Potnatna thei tamtah pi chu kagel doh in. Jan jong imu thei lou hel khop in pung 3 lang chan chu kakigel ahi. Hijongle, eithei dan dan in sei inge katin kasei sot ta jongle, lungset tah in eina hethem uvin lang. Eithei ni chan a, achomna thei pen a kahin sei got ding hin tin. Kei kahile, Mangminthang Singsit, ward number 17 a cheng kahi in. 2022 a chu Bible graduate kana hi in. Ihung pa, gal ahung kipat a chu volunteer ding ahung kihol lai a chu kamin hi koin ana pe ham ti kahet lou ahi. Kamin hi koin ana pe ham ti kahepon, ahivang a chun namgal ahitan. Ki evangelist sah ta ahiloule, ki Pathen thu hetsah ta, mi koma kache lele phat ahitapon. Hiche jeh a chun kei jong pang nge, tia hi volunteer a hi kache doh ahi. Hiche a chu kanu in ipi asei em, Boi, che hih in, eiti jin kanu in. Kanu in ei-it chu, pasal mi ni kahi uvin, ka upa hi sepai ahi in. Ken insung kavet ahi in. Kanu in ei-it ahi. Athi dinga koimacha eiphal lou ahi. Kei jong eiphal lou. Kaloi ho sese jong khatcha aphal umlou ahi. Ahivanga, ken kanu koma kasei chu ipi ham iti ahile, He nu, tu dinmun a hi kapan lou ahile itile kapan ding ham? Pathen thu kasei a jongle ijat tah kasei doh ding ham? Kaloi kagol lang muna gam hahsa ahiloule, kikaptona muna umta, kei laiya kaum hi nu, kasa thei poi kati chu. Achom langin sei inge katin. Keima self introduce kibol na chu chan chu hin tin. Volunteer ho hi akipatna patna achaina, tuchan geiya hi kathoh dan ho hi kagel jih tengle, na kasah in. Mol a kaum uvin, thokang tam dan dan chu ki imu thei lou. Lungtam dan dan chu jan le duty kapoh nauva, kachol behseh tengle kalup jiu chu. Kalup nau mun kisan a chu lung atam jeh a chun lung in eikhukhum jiuvin. Sepai ho ahung jiuvin, sepai hon eivet tengleu nasa eisah jiu ahi. Anasa mong mong e tia jong kasei hi dih poi. Kathoh hahsat dan pau chu kasei hi. Thahna ding, jun thahna ding umlou. Masanga chu nomtah hinkho mang ngen chang kahiuve na. Insunga hi nomtah imu a, nute toh nomtah kaum khom uva, sum le pai kahol khom uva, kaneh khom u chu. Jingkah itho le dal, nilhah langa ineh le dal. Kine, kine, kiphun lou ahi tuchan geiya. Pam iche dinga jongle mol kenteh dua hitia hi kitoh uva. Khat langa ikhut na thingjung kikitoh a, khat langa meisel ham ahiloule thing ham kikichoi a, hampam kikichoi a, hitia chu kikijam a, itoh kikiven chu. Athah louna dinga, thokang in eipe louna dinga. Don ding tui jong ka kisupply jou lou chu. Don ding tui jeng jong ka dei bang tah uva ka mu jou lou chu. Don ding tui ka mu jou lou teng uva le ka barik chung uva, ka post chung uva, tarpaulin chunga go hung kitang lho, go in eikholpi ho chu. Lungmul tamtah tah, ipi tamtah tah chu ho chu ka don jiu hi ka sopite ho. Commander hina in naote hon thil tamtah eidong jiuvin, tunin nute pate ka doh nom hi. Nute pate ka doh nom chu ipi ham. Commander pu ahilou le sir, eitiuvin, eidong uvin. Tuchan geiya neh le chah khatcha jong umlou, anchang mu tep khatcha jong ka insunga hung lut nailou va. Hichan geiya ipan u hi sir, ikingailut nau hi na, ti u chu. I ati le eiho hi angol mong mong hi uvam. Iti le tuchan geiya ipan nalai u ham tia eidoh ji teng le. Adonbut dan kahet ji lou hi nute pate ho. Seithei lou hel koma hi hinkho kaman ji. A solution kapeh dan chu adang ahipon. SA mu teng le nomtah a hinkho man diu. Ti talou, ti kalval chu kasei ji, seithei ka um pon. Tuni chan a hi ka insung uva, eive leu chun insunga hi, apoimo cheh tah kakigondoh hi. Insunga umlou le boi ngen pasal chang khat. Ahilou le insunga natong thei ngen, ama natoh lou le insung in ngol thei ding dinmun ngen, mi upa jong katam nalai u hi. Hichea hi sopi u le nao tamtah pi. Mi thu, mi khut a, ahilou le mi kama kona akijah dan chu mingol ho. Nasei kha uve, keiho hi mingol kahi uve. Nasei dih mong mong uve, mingol kahiu chu keiho hi. Mingol tahbeh chu kahiu chu. Neh ding sikhar talap beri jing cha jong kim jou lou a chan gei a. Keiho pocket money a kona kapo a kache nalai chu mingol kahilou le koi bia kidam. Ineh ding idon ding tui umlou a. Gotui mai mai kidon a khosa a. Gamla a chol le nang helou a pang chu mingol kahilou le koi ba aching hi dem. Ahivangin kangol nau khat aumin ahi. Kangol nau chu adang ahipoi. Nampi ngailu a ngol lou hi keiho hi. Nampi ngailu, nu le pa ngailu, sopi u le nao ngailu a ngol kahi keiho hi. Kangol dan dan chu na. Kingailutna hi beihel hihen lang hile, tunin khatcha hi ka umkhom lou ding ka sopite ho. Ka kingailut jeh uva hi ka umkhom thei u hi. Pasal hina jal in kisen ka um e, ahivanga ka kinuisat kit jiu chu. Nu le pa te khenkhat in, "Boi, nang sese chapa chang khat na kinei in gal a na che lou ding ahi," gampam a thotdoh tampi um tauvin na. Nu le pa te khenkhat in mi li mi nga pasal, hangsan cheh pasal, mi li mi nga nei um chu. Ahivanga gampam a che tauvin ka kipapi uve, keihon volunteer hon vang ka kipapi uve. Kipa ume nu le pa te ho. Na chateu khankho ding nei gelpeh uvin, gampam a nei solpeh uvin, sum le pai nei ho, na holsah uvin, ka kipah mama jing uve. Insung boina hahsatna jouse na vetsah uvin, ka kipah uve. Pasal hat lai lai ho nei sol uvin ka kipah uve. Volunteer ho ka kipah mama jing uve. Ahinla, nang le kei in, Itu icha, tua hi keiho khankho ding nagel u hin. Keiho gollhang ho hinkho khankho ding neigelpeh u chu. Nu le pa te chunga kakipah uve, kakhankho ding neigelpeh uvin, gollhang lai, thahat lai ho neisoldoh peh uvin gampam a, company natong ham ahilou le, thil jat chom chom a nasoldoh uvin, kakipah uve, neigelpeh uve, neilungset uve, kakipah val jing uve. Ahivangin, nanghon keiho ding nagel bang uvin, natute ding neigelpeh uvin ti hi kagel, kasei nom e. Natu nachate ding nagel uva ahile, gam neilouva hinkho man chu anop lou ding dan chu nagel, iga gel ahile. Ga kisei mai le Mary Kom jong world champion nga vei lang ala ahin, ahivangin atu chu ihesoh kei uvin. SI ho mai mai pi, gam neilou jeh chu. Nang le kei jong tuhin IPS ijat um hen lang, IAS ijat kijihdoh hen lang, ijat mi tam jong le abol thei ijat um lou, gam le nam inei lou lai sea khatcha hi nomsa ding um pouve. Khatcha um, nomsa ding um lou ahi. Gam le nam inei teng le vang chu inop nop dan a um thei u ahi na kasopite ho. Inop le gampam a aja aja.